dwi wir di enjoyo y daith o cerdant i rockstar. Rhowch groeso arbennig i Erin! Joia! Dal yma'n disgwyl heb gorfod dioddef i'w stafell aros a tha dwi'n sythu ar bed ar wan ystyried beth yw fyw. Dwi'n agos i'r ymyn yn aros i rhywbeth newydd herio'r ymenydd hyn sy'n byd mewn byd heddiw. Mae mor ofnadwy o bigri ac eto welai dim neb yn gwenu a tra dwi'n chwerthu mae pawb ymlaen yn syrthu dadrau fi a'i fi sy'n cymysgu sefyllfa sy'n mor ddifrifol a fi na am wneud i byd ond drin o'i menebu. Ring o'r wal i nawr, clywed wyt ti'n clywed i'w chferyd sgrechian. Syddio ar y gawr, dim ond un ffordd i ni fi. A fi roedd mewn oed. Fi sy'n gwybod popeth midnight. A fi roedd mewn oed. Llais, hyder, personoliaeth. Bingo. Oedd o'n ffantastig, Erin, gwych. Ac yn uchel i, Llanrwst. Llanrwst ar yma.